В 2022 году Юго-Осетинский научно-исследовательский институт отмечает столетие со дня образования. Целая плеяда выдающихся ученых создавали в ее стенах свои научные труды. Многие в разные годы возглавляли единственный научный институт. В их числе и Баграт Техов, осетинский ученый и общественный деятель, археолог с мировым именем, открывший для ученого сообщества знаменитый Тлийский могильник, автор более 150 научных работ, кавалер Ордена Дружбы и ряда других государственных наград, доктор исторических наук, профессор. Начав свою трудовую деятельность в 1959 году младшим научным сотрудником Юго-Осетинского научно-исследовательского института, Баграт Техов через годы возглавил это научное учреждение. С 1978 по 1992 годы он был директором Юго-Осетинского научно-исследовательского института. 500 фылдӕр мах хонӕм могильник, иронау, ну, мордвӕрӕн, афтӕ схонӕм, нӕ? 500 фылдӕр къубоджы. Къубо, уӕд къуботӕ нӕ зыдтой, кӕй зӕгъын ӕй фӕлӕ морд кӕм вӕрдтой ингӕны, афтӕ зӕгъӕм, да? 500 фылдӕр ингӕны. Мӕджы уым сыссардта, уым фсӕнног дӕрджи, бронзӕ, фылдӕр бронзӕ, кӕй зӕгъын, ӕлыгӕй дӕрджи ӕрмӕджытӕ. Мӕ бирӕ-бирӕ здӕхтӕг. Мӕ уыдоны фӕрцы сӕвӕрдта, уыдон стӕй анализ куы арызта, уӕд сӕ бирӕ здӕрӕттӕ сӕвзӕрди. Мӕнӕ зӕххы куыст сӕ бон уыди кӕнын ӕви, ну, сӕ фылдӕр хохы вариант, зӕххы куыст уыддӕр цӕмӕй кодтой, фӕлӕ мӕнӕ фосдарды хъуыддаг цӕмӕй уыди фылдӕр. Мӕ хӕудзӕ хӕусы фарстатыл рауагъта хайас чингуытӕ, бирӕ чингуытӕ. Стӕй ма ноджы скифты фӕд дӕр разынди Тлийы. Уыдон дӕр рауагъта гыццыл брошюрӕ у. Видный археолог-кавказовед Баграт Техов родился в селе Валлакчере Цхинвальского района в семье крестьянина. Окончил Юго-Осетинский государственный педагогический институт. Работал преподавателем в Зимакирской неполной школе. В одном из своих первых монографических исследований «Позднебронзовая культура Ляхского бассейна. Древний могильник в селе Тли» автор впервые ввел в научный оборот совершенно новые археологические материалы из Тли, представляющие из себя комплексы погребального инвентаря, добытые возглавляемой самим автором археологической экспедиции. Одной из значимых работ можно считать работу «Стерфасские кромлехи». Все, кто знал лично Баграта Виссарионовича, отмечают, что он был человеком дела, любил свою профессию, свой народ. Тынг бирӕ уыди сагъӕстытӕ фӕсарӕйнагтимӕ, зонады кусджытимӕ. Ам нӕм мӕнӕ ацы институт, ацы здание, ӕртыккӕм уыдысты Австрия, уыдысты Германия, уыдысты Норвегия, иу авд паддзахадӕй. Именно Баграт ӕрмӕджытӕм. Сӕмӕй нӕхи цӕттӕ дон сӕ фенӕм, худ ныфтӕдтӕ. Фӕлӕ ма чингуыты дӕр балӕвар кодта, мӕнӕ ацы кабинеты директор куыд ет, нӕ та ӕртыккаг азы афтӕ схаудис мӕ хъысмӕтмӕ иумӕ бадтыстӕм. Аспирантурӕ куы фӕдӕн, уӕд как раз археологмӕ йӕ кабинеты бармӕ радта, сӕмӕ дӕр сбадтӕн, мӕ мын бирӕ радта. Баграт Техов собирал уникальные археологические материалы. Он вел исследования в разных районах Осетии, в основном в ее южной части. В начальной стадии обострения грузино-осетинского конфликта экспонаты Тлийского могильника были доставлены самим археологам в Национальный музей РСО Алания на временное хранение. Сейчас экспонаты хранятся в Национальном музее Южной Осетии. Ирон куыд зыдта сыгъдӕгӕй, мӕ уырыссаг, гуырдзиаг дӕр сыгъдӕг зыдта. Йӕ докторон диссертаци Калачы бахъахъхъӕдта гуырдзиаг ӕвзагыл. Эткин ӕрцхъен ӕзирыстон мӕнӕ патриот нӕ уыди. Иронау дӕр афтӕ бахъахъхъӕдтаид мӕ уырыссагау, фӕлӕ ам дӕр ныхас уыди се взагӕй хъахъхъӕнджын, зӕгъгӕ. Мӕ гуырдзиагау куы загъта, уӕд мӕ дӕр нӕ бауырныдта. Уымӕн мӕ гуырдзиагау гуырдзыйы хсӕн се взагыл сын ӕз ирон лӕг мӕ бахъахъхъӕдта докторон диссертаци, мӕ же йӕ ныхмӕ хъыпп-сыпп дӕр ничи скодта. Даже йӕ оппоненттӕ чи уыдысты, мӕнӕ это сесаты йӕ ныхмӕ чи уыди, уыдон дӕр чот лӕууыдысты. Москвайы стӕй суд кодтой иу мӕймӕ рдӕгмӕ. Рекордный докторон диссертаци. Йӕ ныхмӕ нӕдӕр Колокӕ чидӕр загъта, нӕдӕр Украина, нӕдӕр ӕндӕр никуы. Уымӕн дӕр нысаниуӕг и. Нӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ ноджыдӕр ӕз ӕз зыдтон, уымӕй зыдтон, фӕлӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ ноджыдӕр афтӕ мӕ сӕрты афтӕ куыд ӕй зӕгъон, ӕмбӕлон бынат бацахста. Баграт Техов был значимой фигурой в юго-осетинской науке. Всю свою жизнь он посвятил служению своему народу. Его великое археологическое наследие будет передаваться из поколения в поколение. Алена Уттаева, Регина Черткоева, Альдина Чихоева, Вадима Кумаритова, Вера Цхавребова. Информационный выпуск сегодня.